Ehm. Wat is dat? Het is daar donker. Ja, het is donker. Nieuw. Nieuw. Oh! Oké, Masai. Maak je klaar om te duwen. Yeah! Daar gaan we. Oh. Dit is sad. Yeah! Dat was nog eens leuk. Nu moet ik alleen nog de ophaalbrug sluiten. Jongens, we hebben, hebben we nou de, hebben we nou de eerste? Hebben we nou, hebben we nou, hebben we nou letterlijk, hebben, hebben we nou de eerste? Hebben we die? Nee. Het is een panorama. Jongens. Ja, het is een olifant! Amazing. Yes. Dan geven we het terug. Instagram heeft een probleem, maar mijn Insta doet het echt net. Nee, Instagram heeft een probleem volgens mij. Nee, even weer terug. Mroem. Mroem. Ik ben voor het ongeluk geboren. Oké, je bent per ongeluk geboren. Ik ek, wat? Hoe? Oh. Wat wij nou net naar de panorama daarboven? Volgens mij wel toch? Dat klinkt toch zo dom of ben ik nou blond? Ik ben echt ik heb echt blonde acties. Het is Kenia. Natuurlijk ben ik het. Kan jij me helpen? Dat hoop ik maar. Ah, ik kan er niet bij. Het spijt me. Hiermee lukt het niet. We zullen iets anders zoeken dat je wel naar boven kan helpen. Ja. Ik hoop dat je het snel vindt. Ik ook. Ja, we hebben touw. Misschien lukt het hiermee. We hebben een touw. We hebben een touw. We hebben een Ja. touw. Ik heb het. Het is je gelukt. Zeker weten. Bedankt om me te redden. Zeg, wat was je naam ook alweer? Poet Poet. Bedankt, Poet Poet. Graag gedaan. Tot ziens, Kenia. Ik moet nog 5 diertjes redden voor de dierentuin zijn deuren kan openen. Nou gaan we terug. Broem. Gaan wij die kant op. Nieuw. Waar kan dat kind nu naartoe gelopen zijn? Geen Hier idee. kunnen we alles te weten komen over nijlpaarden. Wilde nijlpaarden leven voornamelijk in Afrika. Nice. Nice. Dankjewel voor de info. Dat hier ik nodig. Dit hier ik nodig. Dat hier ik nodig in mijn leven. Nieuw. En dan gaan we hierin. Nieuw. Weer wat geleerd, jongens. Weer wat geleerd. Wij zijn slim, jongens. Begin voor het tweede beestje. Yeah. Het is je gelukt, Poet Poet. Ik ben zo opgewonden. 1000-maal bedankt om te helpen, Poet Poet. Nu kan ik naar mijn mammy. Maar voorzichtig zijn als je naar huis gaat. Dat zal ik zeker doen. Er zijn nog 4 diertjes die op onze hulp wachten. Nieuw, ik heb het dikke oor heen. We al 2 beesten hebben wij redden. Nieuw. Wij gaan nou naar grasland. We gaan naar grasland. Observatiepunt, jongens. Wauw. Yes. Ik kan het hele grasland zien. Het is adembenemend. Episch. We gaan die kant op. Nieuw. Waterpoel. Jongens, de waterpoel. Er staat waterpoel. Ja, dat wist ik ook al. Nieuw. Oh, het is... Jumbo, mijn kleine Jumbo. Waar Arm. ben je? Ja, geen idee. Mag ik even iets vragen? Ben jij de moeder van baby Jumbo? Ja, liefje, dat ben ik. Ik ben helemaal van streek omdat hij verdwenen is. Ben jij de knaap die meezoekt naar de babydiertjes? Dat ben ik. Oh, dat is prachtig. Ik ben ervan overtuigd dat je mijn Jumbo zal vinden. Ik ook, mama Massa. Wens me maar geluk. Veel geluk, Poet Poet. Nice. Jongens, we gaan olifant. Olifant spuit water. Olifant spuit altijd De water. houdt de rivier tegen. Ik moet hier toch uit kunnen? Nee, mag niet. Kijk, daar hebben we deze. Yeah. Welke, welke, welke? Deze toch? Ja! Ik ben slim! Het past. Ik ben slim! Hou je klaar, Zoe. Je gaat zwemmen. Ja! Oh! Ik spet en ik spat en ik word helemaal nat. Dit is leuk. Haast je naar huis, Zoe zeehond. En veel geluk. Nieuw. Ja, Ik we... moet 3 diertjes redden voor de dierentuin open kan. Oké, nog 3 Er diertjes. staat rivierdam. Oké. Nu de dam open staat, kan het water erdoor. Ja! Yes! We gaan naar de volgende. Nieuw. Joepie! We kunnen hier alles leren over de olifanten. Wilde Afrikaanse olifanten vinden we in Afrika. Wauw! Mooi, dank je. Amazing. Volgende. Jongens, we gaan die kant op. We gaan die kant op. Nieuw. Masai, je weet niet hoe blij ik ben dat je eindelijk weer thuis bent. Yes. Nu kunnen we alles leren over giraffen. Wilde giraffen leven in Afrika. Nice. Nog meer dieren in Afrika. Yeah. Woep woep. Yes. Fijn, nu komen we alles te weten over het leven van de leeuwen. Wilde leeuwen leven in Afrika. Enkel dieren in Afrika, Hey, yeah. Kenia, je bent weer thuis. Dat deed ik zeker, Poet Poet. Mams en paps waren zo blij dat je me geholpen hebt. Oh. Ik ben heel erg ongerust. Ze doen nu een dutje. Ze zouden je zeker bedanken moesten ze wakker zijn. Het is fijn je weer te zien, Kenia. Jij ook, Poet Poet. Kom maar langs als je in de buurt bent. Nice. Bedankt, dat doe ik zeker. Ja, top. Yes. Woe. Ik wil mijn mama. Het is baby Jumbo. Ja, mama is wel bezorgd om je. Ja. Toe, red me, red me. Ik word aangevallen door een reuze grote muis. Een reuzenmuis? Ja, die muis sprong naar me toe en deed me schrikken. Kan jij me redden? Alsjeblieft. Ik zal het proberen. Ga weg, muisje, muisje, muisje. Weg, weg. Och ja, ik zal wanneer wel wat ik- anders bedenken om die muis weg te jagen. Wel haast je, zo snel als je kan. Wacht. Kijk. Nee, Tje. niet, klein muisje. Ik bedoel, akelige reuzenmuis. Yeah. Yeah. Woe. Oh, bedankt Poet Poet. Jij bent mijn held. Och, baby Jumbo, het stelde niet veel voor. Haast je nu maar naar huis. Mama? Mama! Mama! Baby Jumbo komt naar huis! Yeah. Hij gaat wel de verkeerde kant op. Ja, goed zo. Er zitten nog 2 diertjes te wachten op mijn hulp. Nog 2. Ja. Yes, we kennen een orenkleur. Ik ben al paars. Oh, je bent al paars. Jongens, we worden groen. Nee, ik wil... Leuk, krokodillengroen. Nee. Ik wil blauw. Ik wil blauw. Ik wil blauw. Oh, blauw. Ik wil blauw. Ik wil blauw. Nee, ik wil blauw. Oh, nee, we maken brug. Oh, We ik een zie er brug. goed uit. Nee, nee. en het Deze kriebelde een beetje. Maak een brum. Jongens, het is dus Domme brum. geel. Ga brum. Jongens, het is brum. Het is een brum. Het is brum. Dat was reuze. Yes. Deze schop kunnen we misschien nog gebruiken. Schop. Ik zal het wel mogen lenen. Yes. Nice. Nieuw. Nieuw. Weg met Poet Poet. Brum voor de win. Brum voor de win, jongens. Brum voor de win. Jongens, wij gaan nou naar Kluimland. En ik denk dat daar de rest is. Hoop ik. Zie je, jongens. Scheppie. Scheppie. Yeah. Joepie! Nu kan ik blijven rijden. Yeah. We gaan omheen. Nieuw. Kijk, daar is de slang. Als ik nu maar iets warms te drinken had. Ik mag terug. Nieuw. Wat even jere. Bij hem moeten we even chocomel krijgen. Ja, wil je chocomel? Ik wil Ik zou chocomel. graag wat warme chocolademelk Yes! willen, alsjeblieft. Je weet wat lekker is, Poet Poet. Komt er dadelijk aan. Yes. Nieuw. Alsjeblieft. En het is op kosten van het huis. Nice. Bedankt. Oeh, dat is warm. Ik hou Waarom? nog wat voor later. Voor later. Dan is het koud. En ik kan... Kijk eens hier. Warme chocolademelk. Poet Poet trekt de zo. Poet Poet trekt de zo. Poet Poet Dankjewel, trekt de zo, Poet Poet. Zo, zo. Ik voel me veel beter. Nice. Ik ga konkelend naar huis, naar mijn mama. Dag. Dag, Danny. Nice. Jongens, Nog één diertje wacht op mijn hulp en dan kan de dierentuin open. ja, nog één Die moet diertje. ik nu nog redden. Jongens. Oh no. Wat we nou? Als ik al die ijsstukken samenbreng, kan ik misschien een pad maken. Ja. Dat denk ik ook. Jongens, we gaan puzzelen. We gaan puzzelen. We gaan puzzelen, jongens. We gaan puzzelen. Dit is die. Die pinguïn dat ik zou zien best. Dit is toch goed. En deze. Dit is echt heel moeilijk, jongens. Ik ken dit net nog. Hier ben ik te blond voor. Kom, Zanzibar. Wees maar niet bang. Bang? Huh, ik ben niet bang. Nee, kijk Huh, daar. ik ben niet bang. Ik maak paps 4. Waa! Ah! Nice. Home... Nee, net home run. Wat? Woe! Duizendmaal dank, Poet Poet. Nu kan ik vast naar huis. Ja. Dag, paps. Graag gedaan. Leuke dag nog. Leuke dag nog. Nieuw. Ik heb alle verdwenen diertjes teruggevonden. Ik zou dit beter aan Stef Stoppel vertellen. Hey Stef Stoppel, ik heb alle verdwenen babydiertjes gered. Schitterend. Je hebt een dierentuin gered, Poet Poet. Ik kan u niet genoeg bedanken. Volg me. Yeah! Vrienden, welkom op de opening van de dierentuin van Autostad. Vandaag heb ik een speciaal iemand met mij meegebracht. En zonder hem hadden we de dierentuin nooit kunnen openen. Ja, Brum did it! Deze speciale oppassersbadge overhandigen we aan Poet Poet voor zijn Nee, moed Brum. en inzet. Brum. Het is Brum. Alsjeblieft, voor uw uitstekende hulp. Dankjewel Stef Stoppel. Ik deel het met plezier. Wat denkt u ervan, Poet Poet? Kunt u nu deze dierentuin plechtig openen en dit lint doorknippen? Dat wil ik zeker. Yeah! Woe! Amuseert u in dierentuin, Poet Poet? Het wordt een reuzendag vandaag. Jabba-dabba-doo! Dat is het zeker, Stef Stoppel. Nieuw. Oké. Nice. Pff. Ja, ik weet niet wat ik hoor wat van deze. Ik heb heel veel looien hoor. Ehm, ik hoop jim ek. Jongens, ik soe sizze abonnear op chill. Uh, folgje ek even, ek op Instagram. Dus dan sis ik doei doei iedereen. Doei doei. En dan uh, wie dat hem foar hjoed. Joe!